Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbee Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu pemikat hatinya. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia yang hatinya begitu terpikat dengan kamu. Apakah dia energi orang baru ataupun seseorang yang sudah lama kamu kenali? Atau mungkin ada energi pengagum rahasia yang turut terpikat denganmu. Soalannya, mengapakah mereka begitu terpikat olehmu? Baiklah, kita teruskan sahaja ke jana reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap bacaan. Baik teman-teman, bagi memulakan, kita cuba tarik energi dia dahulu ya. Kita cuba lihatkan, siapakah dia? Seseorang yang begitu terpikat akan dirimu. Siapakah dia? Seseorang yang begitu terpikat akan dirimu. Dan bagaimanakah energi si dia? Seseorang yang begitu terpikat dengan dirimu. Fun times. Wow, teman-teman, sepertinya kamu dan orang ini pernah keluar bersama ya. Mungkin pernah pergi ke konsert, pergi ke sebuah pesta atau majlis bersama, atau mungkin kamu dengan orang ini pernah graduate ya dari pendidikan bersama, something like that ya, yang ada gathering, yang ada satu persembahan ya, seperti itu ya, sesuatu yang di-celebrate, diraikan. Nah, kamu dengan orang ini pernah having good times together ya, pernah having momen-momen yang sangat menggembirakan bersama. Nah, sama ada orang ini orang baru ataupun orang lama, kamu sesuaikan teman-teman ya. Yang pasti orang ini sepertinya having good time ya, having fun times dengan kamu di sini. Momen-momen yang sangat menggembirakan ya, seperti sebuah celebration, sesuatu yang diraikan. Mungkin kamu bertemu dengan orang ini di satu majlis ya. Begitu, kita lihat lagi ya. Siapakah dia? Seseorang yang berjaya kamu pikat dan sangat terpikat oleh kamu ya. Triangle. Wow. Kad kedua teman-teman menunjukkan seperti ada penglibatan pihak ketiga di sini ya. Sama ada tidak mendapat restu keluarga ataupun ada seseorang yang tidak merestui hubungan kalian. Di sini ada gambar dua orang jejaka ya, seorang wanita. Nah, kamu terbalikkan sahaja jikalau kamu merasakan ada penglibatan dua orang wanita dan seorang lelaki ya, terpulang kepada siapa yang menonton. Di sini ada energi cinta ataupun pihak ketiga. Apakah ketika kamu bertemu dengan orang ini, mungkin dia sudah bernikah, ataupun kamu yang sudah memiliki pasangan, ataupun dia masih berdealing dengan orang masa lalunya. Begitu ya. Penglibatan cinta segitiga. Nah, kita akan lihat lagi ya. Di sini kamu lihat di gambar ini ya, gadis ini sangat bingung ya, tidak tahu siapakah harus dipilih. Di sini seorang pria ini ya, kelihatan penampilannya begitu rapi, begitu formal looking ya, formal attire. Nah, seorang lagi seperti kelihatan agak santai, relax ya. Ini menunjukkan dua karakteristik yang berbeda ya. Mungkin kamu berdiri dengan dua jejaka atau dua wanita yang berbeda ya, dari segi pemakaian, karakteristik penampilan dan sebagainya. Ini membuatkan kamu tidak tahu ya siapa yang harus kamu pilih detik ini. Tetapi sepertinya saya menangkap energi ya, kedua-dua orang ini ya sangat terpikat ya oleh kamu. Nah, apakah dengan kehadiran kad kedua ini menunjukkan ya, mungkin bukan seorang saja yang terpikat dengan kamu, tetapi lebih daripada seorang. Mungkin ada dua orang pria atau dua orang wanita atau lebih daripada dua orang yang terpikat ya oleh kamu. Saya merasakan mereka sangat mungkin merasakan kamu ini seorang yang sangat mempersonakan ya, sehingga ramai yang ingin mengenali kamu,
ingin mendekati kamu, seolah-olah kamu ini seorang charmer ya, seorang yang mampu charming orang lain. Nah, di sini tidak hairanlah teman-teman ya, jikalau ada penglibatan cinta segitiga ya, kerana kamu sepertinya berjaya memikat ramai orang ya. Kita akan lihat lagi. Beauty Queen, wow. Kamu adalah seseorang yang berjiwa seni, sangat kreatif. Nah, mungkin beberapa di antara kamu ya, ada darah seni di dalam badan kamu. Bukan saja kamu seorang yang kreatif, mungkin juga kamu adalah seorang performer yang melakukan performance ya, persembahan. Mungkin beberapa di antara kamu dapat menari dengan baik, mungkin boleh menari tarian tradisi, membuat persembahan di panggung, seorang performer ya, yang mungkin melakukan beberapa persembahan ya, seorang yang berjiwa seni, berdarah seni dan sangat kreatif. Ketika kamu melakukan pergerakan-pergerakan ini ya, pergerakan ini sangat mempersonakan. Maka kamu dengan mudah ya dapat memikat hati sesiapa saja yang memandang kamu. Nah, daripada gambar ini ya, kelihatan kamu mempunyai penampilan bentuk badan yang sangat menarik. Tidak kira lah ya, sama ada kamu masih di usia muda ataupun middle age ataupun kamu seorang yang sudah agak berusia, yang pasti kamu sangat pandai ya memaintain, mengekalkan penampilan kamu, baik kamu seorang wanita atau seorang lelaki. Nah, beberapa di antara kamu mungkin ya sangat menyukai warna magenta ini, pink gelap ya, magenta ini seperti warna bunga ini ya, a deep pink ya. Dan saya merasakan kamu ini seorang yang berjiwa romantis, sangat lembut, sangat memikat, a charmer. Dan saya merasakan kamu dengan mudah dapat menarik perhatian orang lain ya. Mungkin ketika kamu berjalan ya, di mall, di khalayak ramai ya, di tempat-tempat umum, setiap orang akan cuba memandang kamu kembali ya, seperti begitu terpesona dan seperti tertarik untuk melihat kamu buat kali keduanya. Kamu sering mendapatkan orang ya yang menoleh kepalanya untuk memandang kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Nah, di sini teman-teman, ini yang membuatkan orang ini begitu tertarik dengan kamu ya, kerana aura kamu yang begitu mempersona. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Saya merasakan di sini lebih daripada 2 atau 3 orang yang tertarik dengan kamu. Nah, sama ada kamu yang berjiwa seni ataupun orang ini yang berjiwa seni, itu tidak mengapa teman-teman ya. Kadang-kadang energi ini boleh terbalik. Kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia yang begitu terpikat dengan kamu? Nah, dari pandangan mata dia, kamu adalah seperti ini teman-teman ya. Kita akan lihat lagi. Fair male, wow. Lelaki ini berkulit cerah, berkulit kuning langsat, mungkin rambutnya begini, tetapi matanya begitu menawan teman-teman ya. Kamu boleh melihat dari gambar ini ya. Mungkin mempunyai hidung yang tajam dan mancung seperti ini, bibir yang sederhana dan mata yang sangat begitu menawan ya, begitu dapat menarik kamu ya. Saya menangkap dari gambar ini teman-teman ya. Mungkin beberapa di antara dia sama ada lelaki atau wanita, berkulit cerah, berkuning langsat dan juga sering memerhatikan kamu. An observer ya, suka memerhatikan kamu. Kurang berkata-kata, tetapi ketika terlihat kamu begitu wow ya, begitu kagum dengan penampilan kamu, seperti terpersona, tanpa perlu berkata-kata dia hanya memerhatikan kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini ya, sama ada dia seorang wanita ataupun lelaki, tidak kira lah teman-teman ya, sama ada ini mata original ataupun menggunakan contact lens yang berwarna. Mungkin ada yang menggunakan contact lens ya, lensa mata yang berwarna hijau ataupun berwarna biru. Atau kamu mungkin berdealing dengan seorang foreigner, orang luar teman-teman, bukan orang kita, yang mempunyai warna mata yang begitu menarik seperti ini ya, secara natural. Jika dia tidak menggunakan contact lens teman-teman ya, yang pasti orang ini ketika menoleh untuk memandang kamu ya, dia begitu terpesona, tidak perlu ya, lidahnya menjadi kelu, tidak perlu banyak berkata-kata, hanya begitu kagum melihat kecantikan ya, ataupun ketampanan kamu. Begitu wow ya, begitu terpesona, banyak memerhatikan kamu. Orang ini sering memerhatikan kamu dan saya menangkap energi ya, sudah agak lama. Jikalau beberapa di antara kamu di sini mungkin boleh performing ya, menari dan sebagainya ya, apapun kemahiran kamu, dia sering memerhatikan kamu secara detail. Kamu sangat tertarik dengan mata orang ini. Nah, mungkin ya, beberapa di antara dia, baik seorang wanita atau lelaki, mempunyai alis mata yang tebal ya, seperti ini. Sangat menarik sekali ya.
untuk menatap wajahnya. Nah, mungkin ya secara keseluruhan dia bukanlah seorang yang begitu tampan atau begitu jelita, tetapi ketika kamu memandang matanya, it's like wow, it's everything ya, adalah segala-galanya. Nah, begitu sukar untuk saya terangkan ya perasaan ini. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Maaf ya teman-teman, kad ini sedikit besar ya. It's a little too big for my hand ya. Kita akan cuba melihat energi orang ini yang begitu terpukau ya dengan kecantikan, dengan penampilan kamu. Seseorang yang begitu terpikat akan dirimu. Communication. Teman-teman, orang ini mempunyai komunikasi yang baik dengan kamu dan sering berkomunikasi dengan kamu, menunjukkan dengan jelas ya, sama ada kamu berdiri dengan seorang foreigner, orang luar, ataupun hubungan ini sebatas di media sosial. Banyak texting, banyak berkomunikasi, kurang pertemuan. Nah, untuk kamu mungkin ada pertemuan, tetapi pertemuan itu lebih kurang ya, ketimbang berkomunikasi. Nah, ketika kamu dengan dia bertemu ya, saya merasakan kamu dengan dia seperti bertatapan mata ya, lebih cenderung diam, lidah keluh, tidak tahu apa yang perlu diungkapkan, seperti begitu terpesona ya akan mata orang ini atau mata kamu, dan banyak berkomunikasi. Orang ini mungkin sering texting kamu atau kamu sering texting orang ini ya, communication. Nah, ketika kad komunikasi ini hadir teman-teman, apakah mungkin ya beberapa di antara kamu sedang menghadkan komunikasi yang semakin hari semakin berkurangan, ataupun komunikasi yang semakin hari semakin intens? Kamu sesuaikan pembacaan ini mengikut kondisi hubungan kamu masing-masing. Sama ada sedang membatasi komunikasi ataupun komunikasi semakin hari semakin intens ya. Kamu mungkin menyedari ada banyak persamaan dengan orang ini, ataupun mungkin akhir-akhir ini kamu berkomunikasi dengan dia tetapi dia hanya diam sahaja. Mungkin hanya blue tick melihat mesej kamu tetapi belum membalas. Seperti itu membuatkan kamu begitu bingung ya. Dia melihat membaca mesej kamu tetapi tidak respon. Nah, pelbagai senario ya boleh ditangkap di sini. Kamu cuba sesuaikan dengan kondisi kamu. Yang pasti teman-teman, orang ini sangat enjoy ketika berkomunikasi dengan kamu. Dia merasakan ada keserasian ya ketika kalian berbual. Matured woman. Di sini ada dua energi teman-teman. Sama ada hubungan kamu ini sedang berjalan dengan seorang wanita yang sudah agak matang ya dari segi usia. Wanita ini atau lelaki ini bukanlah orang muda lagi ya, sudah berusia, seorang yang jauh matang dari segi fikiran ya dan juga umur. Mungkin wanita atau lelaki ini sepantaran umurnya dengan kamu ataupun jauh lebih tua dari kamu, tetapi mempunyai pemikiran yang sangat matang. Ataupun hubungan kalian sedang dipantau oleh seorang sosok wanita yang sudah berumur, sama ada makcik ya, kakak sulung ataupun ibu mertua, ibu yang tidak begitu suka ataupun agak tegas akan perhubungan ini ya. Sama ada dia menyukainya ataupun mungkin dia merasakan kamu masih belum bersedia ya untuk berhubungan dengan orang ini. Maka sama ada dia berada di pihak ketiga yang tidak merestui, ataupun kamu simply berdiri dengan seorang wanita atau lelaki yang sepantaran atau sedikit jauh lebih tua dari kamu. Nah, cinta yang seperti ini. Nah, cinta tetap cinta teman-teman ya. Tidak kiralah ada perbezaan umur. Ketika kamu merasakan ada keserasian, dan it's okay ya. Tetapi di sini seperti saya katakan tadi, mungkin ada dua energi yang berbeza. Sama ada mendapat halangan, tidak mendapat restu daripada sosok perempuan tua ini atau lelaki tua ini, ataupun lebih kepada perempuan teman-teman ya. Ataupun kamu berdiri dengan seorang yang cukup menawan, cukup cantik, dan walaupun usianya sudah meningkat, penampilannya tetap hebat. Nah, membuatkan dia tidak kelihatan jauh lebih tua dari kamu. Jikalau kamu adalah seorang yang muda ya, katakanlah kamu jauh lebih muda dari dia, begitu ya. Ini membuatkan kamu dengan dia seperti kelihatan serasi, tidak ternampak ya perbezaan usia. Walaupun usianya sudah meningkat, tetapi penampilannya masih lagi begitu wow, mempersonakan. Maka kamu seperti merasakan terpikat dengan satu sama lain. Nah, di sini ini adalah energi, mungkin energi dia ataupun energi kamu ya. Mungkin ada energi dia dan mungkin ada beberapa kad yang merupakan energi kamu. Seseorang yang berjaya kamu pikat hati si dia.
destiny, teman-teman. Walaupun ada perbezaan status, perbezaan usia, perbezaan budaya, agama dan sebagainya. Mungkin juga ada perbezaan cita rasa, ya, cita rasa yang berbeza. Tapi ini adalah destiny, telah ditakdirkan. Kamu ditakdirkan untuk bertemu dengan orang ini, teman-teman. Di kehidupan ini mungkin ada sesuatu di kehidupan lepas yang tidak diselesaikan dengan cara yang baik, dan juga ada sedikit energi seperti kamu merasakan hubungan ini agak sukar, ya, untuk menjalankan dengan seseorang yang begitu terpikat dengan kamu. Maka kamu dengan dia seperti cuba memasrahkan ke tangan takdir. Tetapi saya lebih menangkap, ya, seperti hubungan ini ditakdirkan. Saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, teman-teman, kita akan lihat sedikit, ya, apakah alasan-alasan, ya, yang membuatkan dia begitu terpikat dengan kamu. Kita akan lihatkan sedikit di sini, ya. Apakah yang membuatkan dia begitu terpikat dengan kamu selain daripada kamu yang dapat mengekalkan, ya, penampilan kamu yang cantik. Walaupun mungkin ada beberapa di antara kamu yang sudah agak berusia di sini, tetapi kamu seperti menjaga pemakanan, minuman, kesihatan seharian kamu. Mungkin kamu orang yang sangat aktif, ya, suka berolahraga. Kamu tidak terhege-hege walaupun usia kamu sudah agak dalam lingkungan 40-50 tahun, tapi kamu tidak bergerak seperti seekor tortoise. Maksud saya begini, teman-teman, kamu tidak bergerak perlahan, ya, seperti seorang perempuan tua, lelaki tua. Kamu tetap cerdas, tetap cergas. Nah, penampilan yang menarik, pergerakan yang laju, pergerakan yang pantas membuatkan dia, jikalau kamu orang yang jauh lebih muda, tidak merasakan, ya, ada perbezaan usia antara kamu dengan orang ini. Terbalikkan, jika kamu berada di posisi yang berbeza, ya, sama ada kamu berada di posisi yang menonton atau posisi energi yang sedang saya tarik ini. Begitu, teman-teman, ya. Kamu tidak merasakan ada perbezaan kerana dia mengekalkan kecantikan, ketampanannya. Kita akan lihatkan di sini, teman-teman. Kita cuba cari tahu sedikit, ya. Mengapakah kamu begitu terpikat? Maksud saya, mengapakah dia? It's okay, ya, mengapakah kamu begitu terpikat dengan dirinya dan mengapakah dia begitu terpikat dengan kamu. Nah, bagi memudahkan pembacaan, kita fokuskan mengapakah orang ini begitu terpikat dengan kamu, ya. Kita cuba lihatkan di sini. Kind. Teman-teman, kamu adalah seorang yang sangat berjiwa lembut, baik hati, seorang empath. Jikalau kamu seorang cowok yang menonton, ya, sudah pasti ramai gadis yang akan jatuh hati. Kamu ini seperti pemikat natural, teman-teman. Nah, jikalau kamu seorang wanita yang menonton, kamu ini mempunyai hati yang sangat baik. Sama ada lelaki atau wanita yang menonton, ini menjadi daya pemikat kamu. Hati kamu sangat baik. Kamu sangat suka membantu, ya. Tidak kiralah, ya, siapa pun orang yang perlukan bantuan, kamu akan sedia membantu. Kamu mempunyai hati yang sangat baik di sini, mudah mengasihani, mempunyai welas asih terhadap orang lain. Daripada kad ini juga saya tiba-tiba tertarik, ya, akan energi kamu yang sangat menyayangi anak-anak kecil. Nah, ini yang membuatkan orang ini begitu terpikat akan diri kamu. Kamu ini adalah orang yang good soul, hati yang sangat baik. Jikalau kamu lelaki atau wanita, ini adalah daya pemikat kamu. Nah, teman-teman, kreatif. Seperti saya sebutkan awal tadi, ya, kamu mampu melakukan segala sesuatu yang ingin kamu wujudkan kerana kamu mempunyai minda yang kreatif. Mungkin kamu mempunyai, ya, bakat-bakat yang hidden, yang tidak pernah kamu asah atau kamu tidak sedari, seperti menari, memain a few, ya, alat muzik, atau kamu mungkin, ya, bagus di bahagian olahraga. Kamu mungkin mempunyai bakat-bakat tertentu yang tidak kamu sedari. Mungkin kamu boleh menyanyi dengan baik. Mungkin kamu boleh menjadi seorang motivator. Apa sahaja, teman-teman, ya, a great motivator or whatever, ya. Kamu mungkin boleh menjadi seorang yang tidak pernah kamu sangka, tidak pernah kamu duga. Mungkin kamu belum mengasah, ya, bakat itu. Yang pasti kamu adalah seorang yang kreatif. Nah, sehinggalah detik ini, ya, saya menangkap seperti bakat ini, beberapa di antara kamu, ya, masih lagi dipendam. Kamu tidak pasti akan bakat-bakat yang kamu miliki. Nah, ketika kamu tidak pasti dengan bakat yang kamu miliki, orang ini yang terpikat dengan kamu dapat melihatnya dengan jelas. Mengapa, teman-teman? Kamu lihat daripada dua gambar ini, ya. Sama ada seorang lelaki atau wanita yang sedang berdealing dengan kamu.
Mereka ini adalah pemerhati, a very observant person. Mereka dapat lihat ke jiwa kamu, teman-teman. Mereka dapat melihat yang kamu bukan saja seorang yang baik hati, berjiwa lembut, kamu orang yang suka membantu orang lain, kamu ada sisi kreativiti kamu yang mungkin tidak kamu sedari. Ini yang menjadi daya pemikat utama kamu yang menarik lawan jenis dengan begitu mudah. Kita akan lihat lagi ya. Apakah lagi daya pemikat kamu yang kelihatannya daripada mata yang memerhatikan kamu? Teman-teman, kamu orangnya jujur. Nah, ketika kamu menjadi seorang yang begitu jujur, berhati-hati teman-teman ya. Ada kalanya ketika kita bersikap terlalu jujur, ada orang yang bakal naik kepala kita ya. Melihatkan kita begitu baik ya, digabungkan dengan baik dan kejujuran ini. Selalunya orang yang baik dan jujur ini sering dikecewakan. Maka berhati-hati ketika kamu menjadi orang yang sangat baik dan jujur ya. Be sure to know who you are dealing with. Kamu sedang berdealing dengan siapa. Jangan nanti kebaikan kamu itu seperti bukan diremehkan ya. It's like someone taking you for granted. Orang yang seperti memperlekehkan kamu, mengambil mudah akan hubungan ini. Kerana kamu begitu jujur, begitu baik. Nah, ini merupakan daya pemikat kamu ya di mata si dia. Kita akan lihat lagi. Kamu terlalu naif, teman-teman. Saya menangkap energi yang seperti itu. Dia sangat menyukai kerana kamu juga merupakan orang yang sangat open-minded. Sangat mudah untuk diajak bergaul. Sangat mudah untuk mendekati kamu, menghampiri kamu kerana kamu sangat friendly, sangat ramah, sangat mesra, sangat bersikap terbuka. Ini menarik perhatian dia. Ketika dia memantau kamu, memerhatikan kamu, dia merasakan ini seperti daya tarikan yang begitu kuat. Maka kamu berjaya memikat hatinya. Confidence, wow. Walaupun kamu ada sisi kejujuran ya, kebaikan hati, kamu juga merupakan orang yang sangat berkeyakinan diri ya. Kamu mempunyai kepercayaan diri yang baik. Very confident. Saya menangkap energi kamu tidak perlu ya meniru gaya orang lain. Kamu mempunyai gaya diri kamu yang tersendiri. Nah, ketika dia memerhatikan kamu, dia merasakan kamu ini mempunyai gaya yang tersendiri, gaya yang unik, yang benar-benar memikat hatinya kerana kamu berbeza dari yang lain. Nah, contohnya kita mungkin tidak secantik, tidak setampan ya orang lain. Tetapi ketika kita mempunyai keunikan yang tidak dimiliki oleh orang lain, ini menjadi daya pemikat utama kamu yang bakal memikat lawan jenis yang lain. Bukan calang-calang orang. Saya percaya teman-teman, kamu pasti pernah mengalami perasaan ini. Nah, mungkin ketika kamu memandang diri kamu dalam cermin ya, mungkin kamu pernah terfikir, Kak, saya ini kalau saya lihat pada wajah saya tidak buruk, saya tidak begitu cantik. Saya tidaklah begitu tampan, saya tidaklah begitu... Kelihatan saya ini sederhana ya. Orang yang sederhana, mungkin sedikit sweet contohnya ya. Saya manis, saya tampan. Tapi saya masih jatuh dalam kategori orang yang sederhana. Tetapi saya pelik, Kak. Mengapa ya ramai cowok-cowok yang tampan, cewek-cewek yang begitu jelita menoleh ke arah saya? Saya menangkap apa teman-teman? Daripada tema readingan hari ini, beberapa di antara kamu pernah bertanyakan soalan ini. Mengapakah lelaki setampan dia ini boleh memandang saya, wanita yang pas-pasan sahaja, daripada segi penampilan? Bagaimanakah cewek yang sejelita ini boleh menoleh kepalanya untuk melihat saya, seorang lelaki yang sederhana sahaja? Pasti kamu pernah bertanyakan ya soalan ini. Jawapannya, you don't have to be looking that great, my dear. Kamu tidak perlu menjadi seorang supermodel. Baik lelaki atau wanita yang menonton video ini ya, kamu mempunyai daya pemikat yang unik, yang bakal menarik lawan jenis yang bukan calang-calang orang biasa, tetapi yang setampan-tampannya, yang sejelita-jelitanya. Nah, jikalau masih belum jelas ya, kamu bakal menarik orang yang betul-betul jelita, betul-betul tampan. Kamu sendiri bingung teman-teman. Mengapakah orang yang sejelita, secantik, setampan ini akan memandang ke arah kamu? Kamu tidak menyedari teman-teman. Kamu bukan saja seorang yang sangat kreatif, mempunyai bakat tersendiri. Kamu mempunyai daya pemikat hati yang unik. You are born with this,
tapi kamu masih belum mengasah atau menyadari ya, kamu mempunyai kualitas ini. Daya pemikat. You are a charmer. Kamu mampu memikat hati orang lain dengan karakteristik kamu yang mencantikkan lagi wajah kamu, yang mentampankan lagi penampilan kamu. Ini teman-teman, baik hati, kreatif, jujur, bersikap terbuka, confident, mempunyai kepercayaan diri yang baik. Ketika kamu gabungkan semua kualitas ini yang membuatkan dia melihat kamu seperti ini teman-teman. Sama ada kamu berdiri dengan seorang lelaki atau wanita ya, terpulang kepada penonton saya hari ini, sama ada kamu lelaki atau wanita, dia akan memerhatikan kamu seperti ini. Orang ini so mesmerized, watching you in awe ya, begitu terkejut melihat kamu. Kerana kamu ini menarik. Kamu mungkin ya, saya menangkap energi beberapa di antara kamu underestimate. Underestimate itu apa ya jika terjemahkan ya? Kamu seperti memandang ringan akan kemampuan kamu. Kamu memandang rendah akan kualitas yang kamu miliki. Kamu tidak menyadari kamu ada daya pikat yang tertentu. Mungkin cara kamu bergerak, cara kamu berjalan, cara kamu bertutur, cara kamu melirik mata kamu, cara kamu, I don't know you guys, menggunakan tangan kamu ketika bekerja. You've got the style. Ini yang diperhatikan. Sesuatu yang tidak kamu sedari. Kualitas seperti ini teman-teman bukan saja akan menarik lawan jenis yang orang-orang biasa ya. Mungkin kamu juga akan menarik ya lawan jenis yang berstandard tinggi. Mungkin ada yang keturunan raja, berdarah raja ataupun selebriti. Jangan lupa teman-teman, selebriti, darah raja sekalipun, mereka tetap manusia seperti kita. Ketika kamu memiliki sesuatu yang unik, pasti akan menarik orang-orang yang seperti ini. Bukan saja lawan jenis yang orang biasa ya. Kamu bakal menarik orang-orang atasan, orang-orang berketurunan raja ya, maybe a prince, a princess, orang yang celebrity, a star, I don't know you guys. Nah, ini bakal datang buat kamu kerana kamu mempunyai daya pemikat hati yang luar biasa. Kita akan lihat lagi. Maka teman-teman jangan memandang rendah ya akan apa yang kamu miliki. Di sini dia merasakan ya sangat puzzle. Puzzle itu sangat hairan teman-teman. Kerana ketika dia observe kamu, memerhatikan kamu, dia memandang kamu seperti seorang yang suka menyendiri. Sangat pelik ya, seorang yang mempunyai daya pemikat seperti ini, yang mampu memikat si dia, tetapi kamu seperti suka menyendiri. Bila kamu bersendirian seperti ini ya, dia sangat suka memantau kamu. Saya menangkap energi mungkin beberapa di antara dia ini pernah memantau kamu ketika kamu bersendirian. Kerana ini menunjukkan seperti ada daya tarikan seksi dari kamu ya, daya ketampanan kamu ketika kamu bersendirian. Nah, ada perkara yang saya tidak dapat terangkan teman-teman. Ya, menjadi tarot reader ini sedikit complicated ya, bukan hanya perlu membaca daripada kad-kad dan perkataan. Tidak semudah itu. Kerana kamu harus menarik apa yang kamu rasakan ketika melakukan sebuah readingan. Dan saya dapat menangkap energi orang ini mungkin pernah memantau kamu, sama ada dari kejauhan seperti gambar ini ya, ataupun dia mungkin memantau kamu di media sosial dan merasakan seperti kamu ini menarik ketika kamu bergambar seorang diri. Mungkin kamu ada gambar yang seorang diri ya, bukan diambil dengan rakan-rakan, dengan keluarga. Dia memantau kamu ketika kamu bersendirian. Dia cenderung ingin melihat apa yang kamu lakukan. Dia merasakan sangat pelik. Seorang yang begitu menarik seperti kamu mempunyai daya pemikat yang tinggi, tetapi suka menyendiri. Nah, ini menguatkan dia lagi ya untuk begitu tertarik ke arah kamu. Sudah pasti orang yang memiliki kualitas seperti ini banyak kawan-kawan, tetapi kamu cenderung memilih untuk bersendirian. Teman-teman, dia juga menangkap energi ya yang sama seperti ini. Sama ada kamu merasakan dia seorang yang matang, dia juga merasakan kamu ini seorang yang matang. Nah, ada sedikit energi ya, saya menangkap kamu dan dia masing-masing sepantaran umurnya, mungkin dalam 40-an lewat 40-an ya, ke atas, masing-masing matang dari segi emosi. Kamu memahami dia, dia memahami kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu. Teman-teman, saya ingin melihat sedikit ya energi kamu ya dan energi dia detik ini.
kita mulakan dari dia. Satu kad dari dia, satu kad dari kamu. Bagaimanakah? Kita cuma cari tahu sedikit. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Di dalam hubungan ini. Seseorang yang berjaya kamu pikat. Seseorang yang merasakan kamu ini benar-benar memikat hatinya. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Kemudiannya saya akan tarik satu kad dari kamu untuk melihatkan apa yang kamu fokuskan ke dia detik ini. Kita mulakan dari pihak dia ya. Energi dia ke kamu detik ini. Kita hanya akan ambil 2 kad teman-teman. Dia ke kamu. Wow, Clover. Entah mengapa teman-teman ya, saya merasakan ada sedikit energi penurunan ya dari segi kegembiraan. Mungkin ya sesuatu yang dia harapkan dari kamu tetapi tidak diberikan. Tidak diberikan sepenuhnya, ataupun kamu seperti mengurangkan perhatian kepada si dia. Tetapi orang ini masih harap-harap cemas kepada kamu, seperti masih mengharapkan sebuah perhatian kecil daripada kamu, kerana dia merasakan walaupun sekecil mana, apapun yang kamu berikan kepada dia, ini sangat menghibur dia, sangat menggembirakan hatinya. Dia seperti menantikan sebuah kesempatan kecil ya. I don't know you guys, sama ada untuk menantikan kamu kembali pulang kepada dia, membuka blokiran, contohnya mengabari dia, berkomunikasi duluan. Seperti dia merasakan, saya tidak tahu teman-teman, saya cuma menangkap seperti ada energi penurunan ya dari segi perasaan, kegembiraan di sini. Dan dia seperti mengharapkan walaupun sekecil apa ya perasaan yang boleh kamu berikan kepada dia. Seperti masih inginkan perhatian daripada kamu. Nah, di sini ada three clovers ya, 3 leaves clovers yang menunjukkan sekali lagi ya, mungkin ada penglibatan cinta segitiga di sini. Ini bukan 4 leaf clover, tetapi 3 leaf clover. Mungkin kamu berada di pihak ketiga atau kamu yang menghadirkan dia adalah pihak ketiga kamu. Something like that ya. Kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu. Atau mungkin ya, kamu sudah ada pasangan ketika mengenali dia, atau dia sudah memiliki orang lain ketika dia mengenali kamu. Masing-masing mungkin berada di pihak ketiga. Begitu ya. Tapi saya seperti mengharapkan orang ini inginkan sebuah kejutan dari kamu. Dia seperti menanti-nantikan sebuah komunikasi, sebuah perhatian dari kamu. Melihatkan kepada sebuah kejutan atau kesempatan yang kecil. Sebuah pengharapan bagi si dia. Entah mengapa ya saya menarik energi yang seperti itu. Kita akan lihat dari sisi kamu pula ya. Bagaimanakah energi kamu ke dia detik ini? Ataupun apa yang sedang kamu fokuskan? Wow, crossroad. Teman-teman, kamu seperti sedang dihadapkan kepada sebuah pilihan ya. Dan kita baru sebutkan tadi ya, jikalau ada penglibatan orang ketiga ataupun pihak ketiga yang tidak mendukung, apapun itu ya, membuatkan kamu, mungkin juga beberapa di antara kamu memilih pekerjaan contohnya, terlalu fokus dengan career. Maybe you're a businesswoman, a businessman ya, terlalu sibuk untuk memberikan dia kesempatan ataupun perhatian-perhatian kecil yang dia inginkan. Seperti itu ya. Kamu dihadapkan kepada sebuah perjalanan. Mungkin you have to take off. Mungkin kamu harus pergi ya, buat sementara waktu. Mungkin ada perjalanan di hadapan kamu yang perlu kamu mungkin kamu harus berpergian, traveling. I don't know you guys. Atau ada satu pilihan yang perlu kamu pilih. Kamu tidak tahu ya, apa yang harus dipilih ketika dihadapkan seperti ini. Maka sepertinya hubungan ini sedang ditunda. Tidak berjalan ke mana-mana, sedang ditunda. Nah, teman-teman, menurut alam semesta ini adalah satu proses ya. Satu proses. Hubungan ini sepertinya masih lagi berjalan, cuma ditunda. Seseorang yang dibuat ternanti-nanti, tertunda-tunda. Pelayaran juga menunjukkan mungkin ada beberapa di antara kamu yang berdiri dengan orang di luar kota ya, di luar negara, foreigner, ataupun long distance relationship. Yang pasti teman-teman, ini masih lagi sebuah proses yang kita tidak tahu ya, ke mana arah tuju kapal layar ini. Masih lagi sebuah perjalanan yang panjang. Beberapa di antara kamu mungkin sedang terpisah dengan orang ini disebabkan oleh sebuah pekerjaan, ataupun sama ada kamu baru mengenali dia ataupun dia sudah menjadi orang lama dalam hidup kamu. Perhubungan ini masih berlayar.
masih lagi dalam proses pelayaran, teman-teman. Kamu tidak tahu ya, bercabang di sini, menantikan sebuah kesempatan. Nah, ini menurut alam semesta. Berproses, satu proses yang kita tidak tahu, teman-teman ya. Nah, di sini bottom of the deck ya, ada pertemuan. Beberapa di antara kamu mungkin ini pertemuan di media sosial, orang yang tidak pernah kamu bertemu secara fisik, ataupun kamu dengan dia sangat menginginkan sebuah pertemuan. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya menggunakan tarot deck ini. Apakah yang dia sedang rasakan ke kamu detik ini? Kita cuba lihatkan. Seseorang yang begitu terpikat akan diri kamu. Apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini? Saya dapat merasakan teman-teman, walaupun ini merupakan sebuah proses ataupun perjalanan yang panjang ya di antara kamu dengan dia. Mungkin juga ada pelibatan memori-memori yang indah, memori-memori yang membuatkan kamu menangis, apapun itu ya. Orang ini sepertinya masih jatuh cinta dengan kamu, masih begitu terpikat dengan kamu ya. Saya menangkap dua energi teman-teman. Ada energi orang baru dan juga ada energi orang lama. Mungkin seperti intro saya tadi ya, mungkin kamu ada pemuja rahasia yang juga terpikat dengan diri kamu, cuma kamu tidak memperhatikan. Kerana mungkin kamu hanya fokus ya kepada satu atau dua orang. Nah, mengapakah saya berkatakan satu atau dua orang? Ini crossroad. Pilihan yang bercabang. Mungkin dihadapkan dengan lebih dari satu pilihan di sini. Tetapi kerana kamu bersikap matang, dia juga bersikap matang, maka kamu dengan dia membiarkan ia mengalir begitu saja. Membiarkan ia berlayar begitu saja. Tidak mempush satu sama lain ya, kerana sikap kematangan emosi dari kamu dan dia. Kita akan lihat ya perasaan dia ke kamu detik ini. Wow. Ace of Wands teman-teman. Orang ini masih lagi bergairah dengan kamu, benar-benar looking at a chance ya, mencari sebuah kesempatan untuk mendekati kamu. Saya menangkap energi ini ya yang begitu kuat. Ingin memiliki kamu, ingin mungkin ya seperti ingin merangkul kamu ya, ingin melihat menatap wajah kamu, menatap mata kamu, menatap bibir kamu, mungkin juga teringin untuk menyentuh kamu ya, bukan yang berat-berat teman-teman, mungkin ingin menyentuh tangan kamu, seperti ingin berada berdekatan dengan kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Dari gambar ini ya, sudah lama dia menanti momen ini ya, sehingga kelelahan, kepenatan, mungkin kesempatan itu belum diberikan. Nah, saya menangkap energi seperti ini ya. Orang yang begitu terpikat akan diri kamu ini, mungkin energi orang baru, orang lama, atau mungkin lebih dari 2-3 orang yang kamu tidak kenali. Pemuja rahasia kamu, yang sangat ingin mendekati kamu tetapi tidak berani, tidak mahu sebarangan. Saya menangkap energi yang seperti itu. Kita akan buka saja kad-kad ini ya. Di sini ada Six of Pentacles, King of Cups. Wow, perasaan ini sangat dalam ya, dan perasaan ini sudah sangat lama. Hasrat yang dipendam ini sudah sangat lama. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya, sebahagian kecil mungkin pernah membantu orang ini dari segi keuangan, atau pernah bekerja sama dengan orang ini. Mungkin ya, rakan bisnes ya, pernah bekerja sama dengan dia, pernah menghantar uang, pernah mengirim uang ya, atau orang ini juga pernah membantu kamu, atau kamu banyak membantu dia, membuatkan perasaan ini semakin hari semakin dalam. Seperti sangat menghargai kamu. Orang ini walaupun dia tidak dapat ya membawa hubungan ini ke jenjang yang lebih serius ataupun hubungan yang tidak jadi, dia tetap menyimpan kamu di dalam hatinya kerana di sini ada kematangan. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang seperti saya sebutkan tadi, sudah mature dari segi usia. Maka dia memendamkan ini. Dia merasakan sudah memiliki kamu dari segi perasaan. Tidak perlu memiliki tubuh kamu, tetapi dia percaya sudah mendapatkan hati kamu. Nah, di sini teman-teman ya, ada keseimbangan ya dari segi pemberian dan penerimaan, give and take. Kamu dengan orang ini sangat bijak ya dalam give and take, yang sangat selaras. Kita akan lihat lagi ya. Di sini ada Seven of Swords. Wow.
Saya menangkap energi yang seperti seseorang perlu berusaha untuk memikat kamu. Dia sangat terpikat dengan kamu. Tetapi untuk mendekati kamu, seperti ada sedikit risiko yang perlu dia lalui. Hubungan berisiko. Perlukan banyak keupayaan dari dia sehingga dia menemukan jalan buntu, dan beberapa di antara dia terpaksa seperti cenderung menghindar, menjauhkan diri dari kamu dan menunjukkan seperti tidak berminat akan diri kamu. Sebenarnya lebih banyak dia tunjuk dia tidak berminat, perasaan yang sebenarnya adalah di sebaliknya. Kerana mungkin hubungan ini hubungan yang berisiko. Mungkin hubungan ini dipantau oleh orang lain yang tidak merestui contohnya. Maka dia seperti merasakan perlu banyak daya dan upaya untuk mendapatkan kamu. Walaupun dia begitu terpikat dengan kamu tetapi perlukan banyak usaha. Nah, apa yang berlaku ketika ini seperti orang ini cenderung acuh tidak acuh, cenderung menghindar, padahal hati dia sangat ingin bertemu dengan kamu. Dia terpaksa melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan dia. Terpaksa menutup perasaan, terpaksa menahan apa yang dirasakan ke kamu. Nah, di sini mungkin ada beberapa pengagum rahasia ataupun orang-orang tertentu yang kamu tidak yakin dia menyukai kamu, tetapi begitu terpikat akan diri kamu. Saya menangkap energi begini teman-teman. Kamu ni sebenarnya ramai yang meminati. Masalahnya, kamu orang yang baik hati, orang yang sangat tulus, dan kamu ini orang yang sangat devoted. Ketika kamu mencintai seseorang, fokus kamu tidak lagi yang ke lain. Walaupun kamu mungkin dihadapkan kepada dua pilihan, kamu ada fokus kepada yang tertentu. Nah, ketika kamu fokuskan saja kepada orang yang maaf ya teman-teman ketika kamu benar-benar fokus kepada orang yang kamu cintai, kamu seperti tidak menitik beratkan, tidak memberikan perhatian kepada orang di sekeliling kamu. Nah, mungkin saya beri contoh yang mudah. Katakanlah kamu mengenali orang ini dan rakan-rakannya. Okay? Simple as that. Kamu jatuh cinta dengan dia, dia jatuh cinta dengan kamu. Tanpa kamu sedari, kerana kamu begitu devoted, kamu hanya fokus kepada dia. Tanpa kamu sedari, ada percentage yang kecil, beberapa orang rakannya yang turut menaruh hati, menantikan kesempatan kecil ini dari kamu. Tetapi mereka dapat menangkap yang kamu memfokuskan si dia. Nah, begitu teman-teman contohnya. Nah, begitu juga dengan posisi kamu. Ketika dia mencintai kamu, mungkin juga ada orang lain yang terlibat yang juga turut mencintai kamu atau sebaliknya. Nah, kamu tidak memfokuskan ini kerana fokus kamu hanya kepada dia. Maka kamu seperti menutup pintu kepada orang lain. Nah, ketika kamu melakukan ini, hanya fokus kepada dia, kamu tidak dapat menarik ataupun melihat kepada orang-orang yang begitu terpikat akan diri kamu. Ini yang membuatkan orang-orang lain cenderung menghindar, menjauhkan kamu. Tetapi mereka mencintai kamu, terpikat dengan kamu, terpaksa melakukan ini kerana mungkin mereka sudah tahu fokus kamu mungkin bukan kepada yang lain tetapi hanya kepada dia. Nah, begitu Saya harap saya tidak membingungkan kamu dengan penjelasan yang seperti ini. Kita akan lihat lagi Tetapi teman-teman, dia sedar jikalau dia ingin mengupayakan, dia dengan mudah boleh mendapat kamu. Dia percaya kamu juga mencintai dia. Tetapi dia tidak mahu melakukan sesuatu yang hanya untuk kepentingan dirinya sahaja. Dia memikirkan kepada semua sudut dan dia tidak mahu memotong sudut ketika dia menghampiri kamu. Dia memikirkan kesan-kesan terhadap orang lain. Nah, jika ada pihak yang tidak menyetujui, contohnya ibu, ayah, pakcik, makcik, dia melihatkan kepada ini, apakah keluarga kamu mendukung? Begitu teman-teman. Saya akan buka semua kad ini Kita ada Temperance, Seven of Wands. Nah, kamu lihat walaupun dia membatasi dirinya, dia cenderung seperti bersendirian menjauhkan diri dari kamu. Mungkin juga komunikasi yang berkurangan. Seperti kamu dengan dia mungkin tidak berkomunikasi begitu akrab akhir-akhir ini. Dia membatasi kamu atas alasan-alasan yang tertentu. Tetapi semakin dia cuba mengimbangi ini, dia semakin tertarik kepada kamu. Tetapi dia terpaksa menutup perasaannya.
menahan kerinduannya, menahan hasratnya, menahan keinginannya. Kamu lihat, temperance ini berada di tengah-tengah. Kamu tak akan pernah berjaya menangkap ketika dia merindukan kamu. Kamu tidak akan pernah berjaya menangkap ketika dia benar-benar berhasrat dengan kamu. Orang ini, temperance, pandai mengimbangi segala sesuatu itu dengan baik. Dia memberikan kamu impresi seperti orang yang sangat berdisiplin, teman-teman. Seperti dia dapat mengawal nafsunya dengan baik. Nah, kamu lihat dia cuba menjauhkan diri dari kamu. Cuba elak daripada bertemu, cuba elak daripada banyak berkomunikasi, cuba mengelak daripada banyak textingan. Tetapi ketika kamu tidak texting, dia melihat kepada handphonenya seharian. Kenapa kamu tidak text? Kenapa kamu tidak mengabari? Ketika dia cuba mengimbangi kamu lihat ya daripada raut mata the temperance ini. Kamu lihat dengan jelas. Seperti ada sesuatu yang dia tutupi sementara dia menuangkan air ini. Lihat daripada gambar wajahnya. Jikalau kamu dapat membaca psikologi daripada seseorang, dia cuba menahan dirinya. Ketika dia menjauhi kamu, menghindar dari kamu seperti ini cuba mengelak sakit yang dirasakan, hilang keyakinan diri, hilang dukungan kamu. Dia bukan saja terpikat dengan kamu, teman-teman. Dia ingin menjadi sebahagian daripada hidup kamu. Itu saya boleh pastikan Dia sangat ingin menjadi sebahagian daripada hidup kamu. Tetapi atas perkara-perkara yang tidak dapat dielakkan dia hanya diamkan sahaja. Kita akan lihat lagi. Okey, kita ada Emperor. Three of Wands. Teman-teman, dia sedang menantikan sebuah kesempatan untuk mendekati kamu. Kesempatan Dia sedang memerhatikan kamu seperti gambar ini tadi Dia seperti tidak mahu bersikap terburu-buru. Nah, kenapa? Kerana dia merasakan jikalau dia bersikap terburu-buru mengejar kamu, dia bakal kehilangan kamu. Segala ini sudah dihitungkan. Dia tahu kamu adalah orang yang tidak suka dipush. Jikalau dia terlalu mengejar, terlalu penasaran, tergesa-gesa, tidak menggunakan strategik dan taktik, dia bakal kehilangan kamu. Dia percaya wanita atau lelaki seperti kamu perlu ada taktik of approach, perlu ada skill untuk mendekati kamu. Dengan cara ini, dia dapat mengikat kamu dengan jauh lebih baik. Seorang emperor ini, teman-temannya, tidak akan sebarangan. Dia seorang pemerhati. Dia tidak akan menggunakan emosinya walaupun dia sangat berhasrat dengan kamu, tetapi cenderung lebih menggunakan logikanya. Ketika dia tidak menggunakan emosinya, tetapi menggunakan logikanya, ini tidak akan menghambat cita-citanya kepada kamu. Jikalau ini tidak jelas lagi dia akan menggunakan pemikirannya, logikanya, kerana ini akan berjaya mengikat kamu dengan lebih baik. Ketika dia menggunakan emosinya, dia bakal gagal. Maka emperor ini tidak akan menggunakan emosinya, tidak akan ada ekspresi dari dia untuk kamu. Kamu melihatkan dia seorang yang dingin, pasif, kaku, seperti seorang diktator seperti seorang yang tidak mempunyai hati dan perasaan. Apa yang tidak kamu sedari, jikalau dia dapat it's not the word. Jikalau dia dapat what is that word seperti harimau yang garang, yang galak, teman-teman ingin harimau itu ialah apa, teman-teman bukan harimau di Indonesia. Saya lupa, macan, seekor macan, teman-teman. Seperti seekor macan yang ingin menerkam kamu. Begitulah daripada hati, hasrat hatinya. Seperti seekor macan yang ingin menerkam kamu. Tetapi dia menahan hasrat ini. Yang kelihatan adalah seorang yang dingin, kaku, tidak ada respon, tidak ada aksi, tidak ada perasaan, tidak ada hati. Ini yang ditunjukkan kepada kamu. Tetapi jikalau dia boleh menerkam kamu, teman-teman, seperti seekor macan, itu yang bakal dilakukan oleh dia. Dia begitu terpikat dengan kamu sehingga dia terpaksa menahan nafsunya. Seven of Wands. Maka dia membatasi komunikasi, menghindar daripada banyak bertemu kerana dia takut akan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Lebih baik begini, nanti lain jadinya. Kamu faham maksud saya kan? Orang ini sangat berhasrat dengan kamu, teman-teman. Nah, bottom of the deck, kita ada Queen of Wands. Wow, di sini ada Queen of Wands, Emperor,
Dan kamu juga ada, ni bukan King of Wands teman-teman ya. Nah, di sini teman-teman kelihatan seperti dia menyedari perlu ada aksi daripada dia kerana dia merasakan kamu agak kecewa ya dengan sikapnya yang tidak beraksi, malahan cenderung menghindar. Dia merasakan dia perlu beraksi, tetapi dia menantikan kepada sebuah kesempatan yang tepat. Teman-teman, pada waktu yang sama ya, beberapa di antara dia, jikalau dia seorang cowok yang sedang kita bincangkan ya, ada sedikit perasaan takut kepada kamu, sebahagian kecil. Saya tidak tahu mengapa ya. Mungkin ada jawapan-jawapan yang kamu tanyakan yang dia tidak dapat jawab, seperti dia disudutkan. Maka dia sangat berhati-hati dengan kamu. Yang pasti dengan kehadiran Queen of Wands ini, dia percaya dia harus bertindak, memberikan sebuah aksi yang nyata agar dia tidak kehilangan kamu. Six of Cups dan juga Nine of Cups. Baik teman-teman, saya merasakan teman-teman ya, kedepannya nanti orang ini akan datang bertemu dengan kamu, akan ada sebuah pertemuan yang sangat harmonis, pertemuan yang memberikan kepuasan bukan saja pada kamu, tetapi juga kepada si dia. Pertemuan yang sudah lama dinanti-nantikan. Nah, jikalau ini hubungan sebatas di media sosial ataupun long distance relationship, bakal ada pertemuan yang memuaskan. Pertemuan yang sudah dinanti-nantikan sejak sekian lama. Zodiak terkuat terbaca hari ini adalah daripada Aries, Leo, Pisces, Sagittarius. Itu yang paling kuat dalam bacaan hari ini ya. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Teman-teman, ke-12 zodiak sign hadir. Menurut saya, Sun, Moon, Rising dan Venusnya perlu diperhatikan. Tetapi bagi saya, energi tetap sebentuk energi. Nah, ke-12 zodiak sign hadir buat kamu. Jangan begitu tertakluk kepada zodiak dan initial teman-teman ya. Yang penting apakah pembacaan ini sedikit sebanyak menyentuh kamu. Jikalau tidak ada yang berkaitan, jangan dipaksakan. Tetapi jikalau kamu merasakan ada 1-2 energi ya, yang ada mengait dengan soal hati dan perasaan kamu, maka ini menunjukkan ada energi yang resonate dengan kamu di sini. Teman-teman, melalui pembacaan hari ini ya, kita akan cuba mengupas sedikit. Bisikan cinta apakah yang ingin dia ungkapkan ke kamu detik ini? Seorang yang berjaya kamu pikat, seorang yang begitu terpikat akan diri kamu. Apakah bisikan-bisikan cinta yang ingin dia berikan kepada kamu? Seperti saya sebutkan tadi teman-teman, kedepannya nanti sepertinya akan ada pertemuan ya. Di sini juga kamu lihat ada garden ya, di bottom of the deck tadi, yang menunjukkan akan ada pertemuan yang bakal menggembirakan kamu, memuaskan kamu dan memuaskan dia. Pertemuan ini bukanlah pertemuan yang sejenak ya. Saya merasakan pertemuan ini mungkin akan berlangsung untuk beberapa ketika, seperti dalam 1-2 jam, lebih dari 1 jam teman-teman. Dan ini seperti pertemuan yang akan memuaskan kerana kamu akan mempunyai cukup masa ya untuk meluahkan perasaan kamu. Dia juga akan mempunyai cukup waktu untuk meluahkan, untuk curhat, memberitahu kamu apa yang ingin dia luahkan kepada kamu selama ini. Akan ada pertemuan nanti teman-teman. Kita doakan yang baik-baik saja dan kita harapkan pertemuan ini akan berlangsung ya dalam waktu dekat ini. Baik teman-teman, jangan lupa ya, perhubungan kamu dengan orang ini adalah sebuah proses. Maka kamu terpaksa membiarkan kapal ini berlayar. Jangan mempush, biar ia berlayar dengan secara natural. Nah, ini akan menjadi sesuatu yang lebih baik daripada dikekang, dipush dan sebagainya. Perlu banyak kesabaran ya teman-teman. Kita akan lihat bisikan cinta apakah yang ingin dia ungkapkan kepada kamu melalui pembacaan hari ini. You are sexy in my eyes. Nah, kamu lihat begitu sinkron. Sudah saya sebutkan awal tadi ya. Bukan saya sengaja untuk mengulangi ini. Kamu memang seksi di mata dia. Kamu memang tampan seksi ya di mata dia. Dia suka memerhatikan kamu, khususnya ketika kamu bersendirian. Entah mengapa ya, ketika kamu bersendirian, it's your vulnerable time ya. Seperti kamu kelihatan lemah ketika kamu on your own. Dia suka menangkap ya titik kelemahan kamu. Ini kelihatan seksi di mata si dia. Maka dia suka memerhatikan kamu ya ketika kamu bersendirian. Kita akan lihat lagi ya.
Apakah bisikan cinta dari dia melalui pembacaan ini? Nah, kamu lihat, benar kata saya awal tadi, I stalk you. Orang ini stalker, teman-teman. Sama ada stalking social media kamu ataupun memantau gambar-gambar kamu, menggunakan akaun palsu ya, seperti seorang kanak-kanak kecil, memantau kamu dari kejauhan, memata-matai kamu, memasang spy. Mungkin ada spy-spy dia yang melihat kamu dari kejauhan. Apa pun yang dia lakukan ya, dia stalk kamu. Orang ini banyak menggunakan matanya untuk memantau kamu. Dia sangat tertarik dengan kamu, seperti ketika melihat kamu ya, dari mata sahaja, teman-teman. Ini sudah memuaskan dia ya. Maka saya menangkap lebih banyak cenderung ya kepada seorang cowok di sini. Kerana cowok lebih prihatin ya dengan matanya, lebih peka dengan penglihatan. Sementara kita di pihak wanita lebih peka dari segi pendengaran. Nah, ketika saya menarik energi orang yang suka stalking, melihat, memerhati, ini lebih banyak di pihak lelaki. Sementara kita wanita ya lebih peka kepada pendengaran. I love it when you flirt with me. Wow, dia sangat merindukan ini, teman-teman. Bisikan cinta dia kepada kamu ya. Dia masih ingin kamu flirting dengan dia, mengusik dia ya, cara-cara yang lembut ya, seperti flirting dengan si dia ya. Dia merasakan terhibur dengan flirting kamu ini. Walaupun kamu mungkin bersikap nakal tanpa disengajakan, ini adalah sesuatu yang dia rindukan. Kerana dia jelas ya, kerana kamu orang yang jujur, kamu orang yang tulus. So ketika kamu flirting dengan dia, dia tahu ini hadir dari sikap yang tulus. Maka ini menghiburkan dia, kerana kamu bukan flirting secara nakal yang dibuat-buat, tetapi hadir daripada sikap kamu yang tulus. I'm secretly obsessed with you, teman-teman. Orang ini bukan saja pemikat hati kamu, teman-teman. Dia bukan saja terpikat oleh kamu, tetapi dia dalam secara berahsia ya, pengagum rahsia juga terlibat di sini. Secara berahsia begitu obsesi dengan kamu. Maka orang ini, teman-teman, tidak akan begitu mudah ya melepaskan kamu. Saya menangkap orang ini sangat cemburuan, sangat posesif. Tanpa dia sedari, ada kalanya ketika dia berbual dengan kamu, dia ingin mengekang dan mengontrol kamu, mengawasi gerak-geri kamu, mungkin ya menasihati kamu untuk jangan keluar malam, jangan sebarangan keluar seorang diri. Tanpa dia sedari, mungkin dia akan mengutarakan ini kepada kamu. Nah, maka secara tidak langsung kamu dapat menangkap dia sangat posesif, ingin mengontrol kamu ya, kerana dia takut, teman-teman, orang lain yang memerhatikan kamu di sini. Dia hanya ingin kamu untuk dirinya, tidak perlu sharing dengan orang lain ya. I'm not ready for commitments. Tetapi pada waktu yang sama, dia mengakui dia masih belum bersedia. Di sini banyak skopnya. Mungkin dari segi keuangan, hubungan yang tidak memungkinkan, atau orang ini sudah lama bersendirian. Mungkin seorang jomblo yang sudah lama tidak pernah bernikah, belum menemui jodoh yang tepat, atau seorang janda atau duda yang sudah banyak pengalaman. Maka untuk berkomitmen ini memerlukan banyak persediaan. Tidak lagi sebarangan ya melakukan sebuah komitmen tanpa perhitungan yang dalam. Maka dia menyatakan ini kepada kamu. Dia masih perlu persediaan yang kuat ya, yang kukuh sebelum berkomitmen. Mungkin dia seorang jomblo ya, yang tidak pernah bernikah. Ada ya energi itu di sini. Kita akan lihat satu kad lagi, teman-teman ya, daripada seseorang yang begitu terobsesi, terpikat dengan kamu dan juga menyimpan rahasia ya, mencintai kamu secara begitu dalam dan tidak mahu kamu tahu ya akan secret rahasia di hatinya ini. I'm deeply sorry that I walk away from you. Nah, ini yang saya sebutkan tadi. Dia cuba membatasi kamu, cuba menghindar, tetapi lagi cuba menghindar, lagi cuba membatasi. Begitu besar hasrat dia untuk kamu. Kini dia merasakan ya, seperti begitu kecewa. Mengapa dia harus memilih jalan yang seperti ini? Menghindar, pergi meninggalkan. Secara fizikal, dia mungkin pergi meninggalkan kamu, tetapi tidak secara stalking, tidak secara memantau kamu. Dari segi perasaan orang ini tidak maju, tidak mundur. Itu saya boleh pastikan. Bottom of the deck. Please do not ignore me. Apa pun yang kamu faham dari dia. Mungkin dia pergi meninggalkan. Mungkin tidak ada kabar berita. Mungkin dia blokir, ghosting, menjadi hantu. Tetapi sebenarnya,
Dia tidak mahu kamu tidak mengendahkan dia. Please do not ignore ni. Kamu tahu teman-teman, orang yang ego seperti ini ya, sangat pantang ya, jikalau dia tidak diendahkan. Jikalau kamu tidak menghiraukan dia, dia sangat terasa, sangat tersinggung. Seperti kamu menyinggung egonya, kamu menyinggung sensitivitinya. Dia merasakan seperti, mengapa saya tidak diendahkan? Mengapa saya tidak dipedulikan? Kamu seperti menyinggung egonya, itu lebih tepat ya. Maka dia tidak mahu kamu tidak mempedulikan dirinya. Jangan tidak mempedulikan dia. Dia inginkan perhatian kamu. Mungkin dia seperti banyak ya tidak mengekspresikan rasa sayang dan cinta kepada kamu. Itu tidak bermaksud ya orang yang bersendirian seperti ini suka menyendiri. Sebenarnya kesepian itulah yang paling dia takuti. Maka dia menantikan sebuah kesempatan untuk mendapatkan walaupun perhatian itu sekecil mana dari kamu. Walaupun ini mungkin sebuah proses, dihadapkan kepada sebuah keputusan, dia tetap akan berlayar. Kapal ini akan tetap berlayar untuk kamu. Perasaan yang masih ada. Energi yang sering terkoneksi ya melalui air ini. Ini adalah bisikan cinta dia daripada kamu. Koneksi cinta yang boleh saya katakan di sini melelahkan. Tetapi orang ini begitu terpikat akan diri kamu. Baik teman-teman, kita akan lihat saja kepada initial apa saja yang bakal hadir dalam readingan yang sudah panjang ini. Kadang-kala teman-teman ya, ketika saya mengekspresikan sebuah bacaan ya, I can't help it you guys, I'm so sorry ya. Terbawa-bawa ya, perasaan yang terhibur ini. Seperti saya dapat merasakan ya, hasrat si dia ini buat kamu ya. Ada perasaan yang campur aduk ya, gembira, sedih, penyesalan ya, ketika menarik energi daripada pembacaan. Saya merasakan hasrat yang besar ya, wujud dari orang ini untuk kamu. Dia benar-benar terpikat dengan kamu, tetapi dia seperti kaku, dingin, tidak tahu caranya. Ada keraguan, takut untuk mendekati kamu. Mungkin juga ada insecurity, tidak yakin. Dia merasakan kamu ini terlalu hebat untuk dikejar. Siapalah dia ya? Seseorang yang mungkin ya, sederhana sahaja. Nah, dia merasakan begitu dari sudut pandang dia. Sementara kamu pula adalah seorang yang begitu wow. Maka seperti seorang yang agak sukar untuk didekati. Nah, dia sudah mendekati kamu, tetapi mungkin tidak merasa yakin ya, yang dia dapat memiliki kamu. Baik teman-teman, inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini ada huruf B, U, S, P, K, J, G, M, Y, Z, T, R dan X. Teman-teman, jikalau tidak ada initial, tidak perlu pusing ya. Yang penting pembacaan ini secara keseluruhan. Jangan terlalu fokuskan kepada energi zodiak dan juga energi initial ini. Ini hanya merupakan energi sahaja. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimananmu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.